Añára hoilam Rohingya zati, añára Arkan decor basi. الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja 13 tarík Zilhaj, 1445, 19 tarík Jun 2024, onorár muúntu házir óiyi. Mondur zominor mazé zilzila aiccé, Borma governmente Mogore pawar di felaiyé, Moge statement niyalaiyaré Mondur mazé zedún manúic asé Rohingya, híinore Mondure háli gorí dibálla hoói di felaiyé. Tóile aijja añí ARSA muháteb. ARSAr maincóttun aijja tokrir fúnon foroz. Héen hoiyúm añí. Kiyá hoilé ARSAr darai ki óiye de yían aijja onoráre añí kúliyaré dahái di felaiyúm. ARSAr ziín nomainda ókkol kualar, reporter kualar, ARSAr ziíne TV channel ola kualar, hóbor doiya kualar, iín bekkúne Rohingyare kotol goijjé de, ARSAre muúntu diyaré, hían añí daháiyum. Tóile aijja añí Bocír, yar baade Abu Majed, yar baade Sodullah. Ibá aró nam asé, ódila nam asé. Tóile ibáre ekkán kilip lamaiyé, 17 minit 41 sekend. Héçe íbaye foila cúrut hoiyé de, hoóde añáre kissú maincé sual goijjé, ARSAye Borma loi lorai kiyá nogorér? Hétolla hoóde añí ageyó kissú hoilam, yá hoóde añí cúndor gorí onoráre buzái di. Héen hoiyaré kissú hotá hoiyé, héçe bútore foila hotá hoiyé de, ARSAye Borma loi lorai gorí nofaribó, Mog loiyó lorai gorí nofaribó. Kiyá hoilé ARSAye Borma government olla kes goijjé, Gambiyare muúntu diyaré, étolla ARSAye ar lorai gorí nofaribó. Insáf di felailé insáf de de manúic óiye ar ki gorí nofaré, maramari di nofaré, en hoitó saiyé de. Tóile kes holla goijjé de, Min Aung Hlaing hókumot olla. Tóile añí buzí faillám, Abu Majed ARSAye kes goijjé, holla goijjé, Min Aung Hlaing olla goijjé. Tóile ARSAye kes goillé, ARSA ehón hoçé? Min Aung Hlaing or military loi mili giyé goi, ARSAye nize húde interview diyé de, 13 minit 25 sekend. Onora zetará fúniba, iín añár zuban fúniba de no, Abu Majedor zuban fúniba de, Bocíror zuban fúniba de, Sodullar zuban fúniba de. Añí Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor Rohingya maa boin ar baf báin ókkol, añára onora ze zana maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo aman sáte raikké buli acá gorí mor báin. Yar baade, yar kissú din age de asé, kissú báin de asé, more sual goijjíl, eçé social media maze asé, endilla bout message ókkol fúna gil. Hoóde Arkanor zominor maze ARSA loi hoóde military kiyólla maramari no ór. ARSAye military kiyólla no marer, military ARSA re kiyólla no marer. Iín loiyaré dhoilla bodhoilla maincé de asé andaz ókkol goijjíl. Bout eçé message fúna gil, hoóde ARSAye military kiyólla maribó, ARSA loi hoóde military loi hoóde tará uggúa hon. Tará hoóde ettefak óiye, tará en óiye, don óiye, dhoilla bodhoilla hotá ókkol eçé fúna gil ba. Te yiánor mutaallik de asé, mui zeddúr buijjílum, báinore tura mura juab dilum de asé. Te mui de asé mukammal bábe juab di no farom, kiyólla no farom de. Mui zarár loi ham gorom, yar age báinore mui hoilum de endilla asé. Añára zettót maze illegal manúic, añára zettót maze ekkán legal bábe hono ekkán office nai. Añára hono uggwá leader de asé, añárar duniyar de asé United Nation or muúntu, ICC, ICJ r muúntu, hono uggwá endilla legal uggwá murubbi añárar hono muúntu nai hísabe, ekkán legal office uddá nai hísabe. Te añárar Rohingya ókkolor mamala yián de asé, dahót decór endilla United Nation loi de asé register óiye de endilla party ókkolor prodán dóiyoré de asé, añáttu ham gorí za forer, e báindoré buzái hoilé ma, yián abbar honó meya gorí homot de kella báinde buzíbolla homot dibo. Toi ei hísabe, mamela iín de asé, juab don mani ítarar hotá loi ítarattú juab sairé juab diya foribó mottiba. Ítarattú mocuwara sai, ítara ziyán hoó yián hoi faram de. Mui zarar loi ham gorómor, endilla OIC maze, endilla ICJ maze, ICJ maze, ya hás gorí onora dehór, ICJ maze Rohingyar mamela de asé, héçe soler de onora dehór. Yar age onorare buzái dile mui, ICJ zettu de asé sairgán sairgán, Sheila loiyóre de asé, ar baró Bormare de asé, professional media hoi fúnai diye. Héçe ekkán hotá onora fúnila né? Ehón Rohingyare military hókumote zulum gorí anna faribi. Rohingyare zulum ar gorí no faribi. Tui nize gorí no faribi. Ar tor decór maze honó uggwá hátiyar dóijje de tonzime yó Rohingyare genocide gorí no faribo, zulum gorí no faribo. Zodi goródde óile tor uore sanction aibo. Military direct hoi dibo lage. Sairgán sairgán Sheila loiyóre professional media fúnai di dere goto misil maze din naiya, añí onore torjoma gorí dilam. Direct hoi dibo lage. Ekkán ere bútottu Rohingyare ar genocide gorí no faribi. Tui nize gorí no faribi. Tor decór maze oinno honó tonzime hátiyar dóijje de party guriyóre Rohingyare ar zulum gorí no faribo. Zodi goródde óile, kintu tui hefazot gora foribo, no faródde óile, tui hozur mon óibi, direct hoi dibo lage. Toi ei hísabe, ehón de asé Arkanor zobinor maze, ARSA loiyóre, military loiyóre maramari ar no óibo. Maramari ziba óna accíl, híin de asé 2016-17 maze ói giyé goi. Maramari ói hoijja ói baade, hoijja yíanor insaf de asé ICC óite, ICJ óite, United Nation óite, ere foóñic ói dibo. Buijjó né? Hás gorí ICJ maze mamela yián soler de onora dehór. Te tar maze insaf ói giyé goi, forige diye de asami ar hoijja di no fare. Ataullah óite forige di, asami diba Min Aung Hlaing. Onora buzái dite bana. Mane, ARSA hoñre Borma government or military r bukor maze gúm zar, cánti gorer de tarare. Mane, tóile Soidullah ye hoódde, Bocíre hoódde, Natto fua Bocír, Natto Soidullah, Natto Abu Majed, en hoilé sine maincé. Mane, héte hoódde, ARSA ye Borma government, Min Aung Hlaing or government olla case goijjé hoiyé diya. Mane, tóile zodi ARSA Ataullah ye Min Aung Hlaing olla case goijjé de óile, Min Aung Hlaing or bukor maze kiyá gúm zar de? Há? E Bocír za, e Natto fua, toré hoiddé uçá. Tui añáre 11 minit 11 sekend gail diya baiyór diba tui añáre. Tui no dos gail, tui diya baiyór de. Tui hotá zi hoóra, inor dara añáre maincóttun gail dibálla mone hoó. Kiyá? Añí de ARSA r hélaf hoóir endilla duwa. Mane, tóile añí tui Natto fuare, ARSA r zidún midiya saladde manúic asé, inore bekkúnore añí sual gorí de. ARSA hámaka Min Aung Hlaing olla zodi case goijjé de óile, ARSA Min Aung Hlaing or government or bukor bútore goliyaré, Borma government e zulum no goré, Moge zulum goijjé hén hoiyaré, 13 minit 25 sekend ziyán video lamaiyé, clip lamaiyé, hiyán onora fúna. Warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Hakkani aziya onorar muntu kessú hotá loiyaré házir óiyi. Saudi Arab ottu zibá niki añárar mastor Abu Majed asé, íbar kessú hotá loiyaré házir óiyi. Añára beggúne fúniyum, hók ar de bateloré. Hók ar de bateloré forok goríbolla bóli, añáttun aziya onorar muntu ei añárar Abu Majed sábor kessú hotáre abar tuli dóra foribó. Te deri no gorí añí kessú no hoiyum. Íbar hotá gín fúniyum. Íbar hotár mazé gín endilla asór asé, endilla nur asé, endilla gorí gín bordac gorí fare. Añí buli yián olla buli onorar muntu sofór hoó de yián ki di? Sofór hoó de yián Allah taala hondilla gorí, hondilla maincóre di fare. Yián olla buli onorar muntu e zinis gín share gorí. Onora deri no gorí, agottú yián fúno. Buli hoi nam diye, foronor zabanat. Ítar górot óre de etal. Bera solor tal. Ze kuno zaibo zok, bebe beb. Ze kuno zaibo zok, bebe beb. Endilla. Toi ítar gór saf no gorí, íte social media ma bakkare. Rata kurar nam. Rata kurar nam bakkare de uánolla. Saudi Arabor mazé honikiyóre honikiye kessú gorí no fare bóle. Yián Allah. Hotá buzí faijjó niya? Ar noóile matá eñrai diya foitto, matá, matá eñrai di dherra diya foitto. Endilla bera Solimore. Uçá, uçá bera Solim, ore añára attack goittó no sai. Kiyólla hobar ni? Tore attack gora fore de. Tui hodin hotá hoó diya? Tui me nai, añár bái, añár commandership. Tor commandership har balar de. Ene tor gare tui dhoóñr buli buzos. Añí Ruáingga, añí Ruáingga. Tui ki Ruáingga de? Kaferor olat uggúa. Eé? E zare ze fosón goribo, tar fúañti hácor goribo. Tui de honó moloi no, háfes no, tui uggúa bera Solim. Añí onoráre otók foijjonto honó hotá hoi no fari, zetók foijjonto añáre uitará ejazot no de hon tará, añí zin loi ham gorí hín. Hín honnín? OIC ola. Íbar ukil ókkol, íbar dahór dec, duniyar loi international level or mazé hotá hoibar de hín ki manúic ze tará tiya goráiye, Bocír ze zin tiya goráiye manúic. Ó Bocír, tui Ruáinggar nojuwan ókkolore cánti goijjós, goijjós ki bekkún cánti gorí felaiyós no to? Há? Tor jisim furuc goríyare, tui dahór decor manúic de ki tui cánti gorí felaiyós ni uçá? Tui ei manúic, ítarar loi hon zubanor mazé hotá hoós? OIC r mazé hotá hoós de hon zuban loi hoós? OIC re de Ataullaye estemal gorí reng de, OIC re thík goijjé de, tiañ dibálla bana. Kes goijjé de mane Ataullaye, halla Min Aung Hlaing olla. Mane, tóile tui zuban hon loi hotá hoós? Foila lombor tor uore sual. Mane, tóile tui de hoiyós de Ataullaye hono halotot Borma government loi Mog loi lorai no goribo. Ar Borma government e Moge zodi mare dóile, hínor joribana, hín, Borma government or uore action lagi zaibo goi en hoiyós. Yani pabondi lagi zaibo goi en hoiyós de. Tóile hone lagaiye? 2012 loti Borma government e añáre mari mari aiye, mane 1942 loti mari mari aiye. Pabondi hone lagaiye? Ataulla iddo miliyare 2016 mazé ziba tará cúmar zibuli hoi drama kélaiye. Borma government loiyare, Borma government ore pabondi hone lagaiye, hone ki lagaiye? Tóile Borma government e Rohingyare mari no faribo, Moge mari no faribo, marile Borma government ore pabondi lagi zaibo, yián hoiyé. Mane, tóile añí tore yián sual gorí, ende uçá tui nakka fua. Tui fonná hoddúr foijjós, yián to hono añí no zani. Ar zibonor mazé añí tor hono hotá no fúni, tore no saiye, tor cokol no zani. Mogor tui kilip yián lamaonor baade, añáre añár zomire ejazot de de, tore duniyar muntu benekab goríballa, kiyólla hoilé, tui uggúa najayez manúic, tui jayez no. Edún misá hotá de tui hoó felaiyós, 17 minit 41 sekend yián mazé. Hín ARSA r bútore asé né? ARSA re de tui duniyar dhoóñr bahádur banaiyare koumor muntu pec goijjós, asé né? Busidongore keéngori háli goijjé de yián. Busidongor maincé report diyé de, tui no fúnos, tui de Busidongor. Kiyá? Tui lawaris uddúr manúic ó. Kene Mondu, kene Busidong, kene Rasidong, kene Mondu Doni, kene Mondu. Kiyá? Tui nakka fua dua maincóre kúci goitté za fore tor. Mane, tóile ARSA ye hono ekkán, hono ekkán mazé difa goijjé de asé né? Mukabela goijjé de asé né? Nai. Mane, tóile ere bútore eto boro ekkán misá hotá. Ziyán Ataullaye Min Aung Hlaing olla kes goijjé hoiyós de yián. Tóile Ataullaye hoó de no, Borma government e añáre no mare, Moge maijjé hoiyére, iye Bormar military ókkolor buk gorom gorer diya. Ataullah. Mane, ó najaiz bafor najaiz aulad ókkol. Ataullalla zedún maincé midiya salor, zedún maincé Ataullar difa modde hotá hoór, onottú kena gorí corom no lar? Fura koum de fura zargói. Fura koumore de hótom gorí féle. Tuáñra yar baade tuáñrare, tuáñrar maye feçot loiye de, tuáñrar bafe zonom diye de, yían hók óile ada goró na tuáñra. Zominore rehám goró na, koumore rehám goró na. Koumore komse kom hók hotá óile foóñso na. Mane, yar baade bosí za hoódde, añí OIC r mazé hotá hoi. Íba yó military de ar mari no faribo. Military yó Ataullar mari no faribo. Kiyólla military asami. Zodi military maijjé de óile, military uore yían sanction aibo, yían zoribana aibo. Yar agottú tinbar yían online yían mazé zoribana aiyé. Yían onorattú hóbor asé né, hoó zane? ICJ torfóttu military hókumotore tinbar sanction lagaiyé. E mokoddima solor lótiya. Military zaiyóre de asé, giyare maijjé ói de, ARSA re maijjé ói de. Kiyólla, ítara duní zonor case solor de tolla. Ere ítara nozor duriye giyar torfóttu. Ei ziyán wokalati loiyóre de asé Gambia de asé Rohingyar genocide case solar. Gambiyar wokilor torfóttu wokil ókkole yíanor mazé, yíanor mazé giya goijjé, attack goijjé. Yíanolla buli Bormare military hókumotore tinbar sanction lagaiyé. Foila bar mazé zoribana goijjé. 10 lak tiya falla. Yar baade 15 lak. Yar baade 20 lak tiya tinbar giya háiye. Military ókkole yían onorattú hóbor asé né, hoó zane. Iín aijja añí de asé, lawyer añí zarar diyóre ham goráis, ítara direct, Gambiyar wokil zennai de asé, Rohingyar genocide or case yíanore de asé, wokalati loiyóre salar, íbar tú direct fusár gorí añáre kagos iín aijja dahái. Kagos iín, pet kagos iín aijja saiyé añí. Añí maggílam, añí de koumore zanai no de. Don mana, añí nizor sóke sai, añí nizor sóke fori saiyé, kagos yían. Añáre eddur dahái de buijjó né, añí onorare kessú hotá kúli hoóir, ar kessú hotá kúli hoón mana hísabe hoi no fari. Añí nize fori saiyé kagos yían. Añí maggílam añáre no de, yían don mana. Buijjó né? Añí hono eddur ta hoi, kagos iín añáre daháiye. Tará kagos daháiye buli hoór. Kagos íba hon zubanor mazé leikké, Bormisot, ki Inglisot, ki Banglat, ki Arabit, honnánot leikké. Yar baade toré daháiye de óile ki toré tará héçe loiyére daháiye de, ki tará eçe aiyére toré daháiye de, honnán óiye de. Toi kagos iínor photocopy giyé loi no faros. Kiyá? Toré de WhatsApp ot di feçáiye de, noóile YouTube ot di feçáiye, noóile Facebook ot di feçáiye de, hínottú photocopy to loi fare. Noóile kiyá? Yar baade tui ziín maincór loi hotá hoór, hon zubanor mazé hotá hoós, zuban honnán zanos? Bormis zanos de añí hoi fari. Inglis zanos né, Bangla zanos né, Urdu zanos né, Arobi zanos né, French zanos né, China zanos né, ei hotá to no zanos tui. Ziín zuban sole duniyair modé. Tottú zodi ham hotá hoór de Banglat hoó foribo, Banglat hoilé tottú translate óibo Inglisor mazé, Urdut hoilé translate óibo, Chinat hoilé translate óibo. Ane, tui honnát hoiyós? Bormis, Bormisot hoiyós de né? Tui Bormisot hoiyós de né? Edún misá hotá. Tóile dusára nombor hoiyós de, OIC ye zibá thiañ diyé, íba Gambia ye hábela de no. Bortaniyattún hín kina foijjé de sabut en hoiyós de. Zibá thiañ dibálla tiañ gorí diyé de. OIC thiañ íba diyóre, case hínore, Gambiyat diyóre, wokalati diyóre, Gambiyat salat de. Gambiyat thiañ íba di ki hoiyé, mane, hono Gambiyat gule hín hái félai de no. Hín di, Arkanor mosala, zará to Bormai zattú azadi loiyé, Bortaniyattú. Bortaniyattú Arkanor sobut ókkol hín thiañ di boicé de nela hínne. Hín fári ba moi zoma boicé, etolla hoór de. Rohingya ki 10ta koum naki no? Ete somoi houwa koum accíl. Mongdo bosi zon asé na, Arkanor maze houwa nosoli koum accíl. Hín Moge juta, juta muta goillé yó. Sóiyi sobut hín hattú asé, Bortaniyattú asé. Kiyólla Bortaniya ne dec iyán hukumot goijjé, Bortaniyattú, Bormai azadi loibar somoi maze honno honno koum accíl, Bortaniya fakka, British fakka gori zane. Sobut hín Gambiyar wokile de asé, thiañ di foicá di, Bortaniyattú kini loiyé. Etolla hoódde añáttu mozbut sobut ókkol asé. Military hukumot tui hári no faribi. Buijjó né? Etolla hoódde bái, buijjó né? Añárattu buzá foribó. Añí, ziyán añáre de asé pet habos deháiye. Yíanor maze añí dekí de, añí nize sóke añí fori saiyí. Habos añáre don banaiyé no hoó. Foila cúrur maze koumor nam asé de, Arkanor maze íba óiye Rohingya. Foribo ni? Há? Ó najaiz bafor najaiz fua tui. Há? Edún misá hotá tui, tui yá e hotá 17 minit 41 sekend yíanor maze fáñs diya tui yá. 17 minit 41 sekend yíanor maze fáñs giyói tui. Duniyar international law motabe tui uggwá ARSA r fura supporter, ARSA r fura help goróiya, mane, tóile e tor 17 minit 41 sekend yíane tolla duniyar hár adalotor maze ki ói fare? Case ói fare. Kiyá? ARSA r dara aziyar hóbor aziyar. ARSA Hadir Bilor maze zai thútthai giyé goi. Tóile Moge aiyaré kabalo félaiye, Borma government e hono hotá no hoór, Moge bakaida statement lekiyaré, Mondu háli goríballa hotá hoói félaiye, kurbani gorédde októt aijja kurbana, mongolbare kurban giyé diri óine. Tóile mongolbare hoiyé dé, tuáñra fouran zogói, guru hé durot, sóol hé durot, eriyaré tará di dói farer. Kiyá? ARSA ye mukabela gorédde, ARSA ye fight gorédde. Ó najaiz, bafor najaiz aulad ókkol. Ze Borma government e Mog loiyaré fight no gorér, hér bútore ARSA ye keéngori fight goríbo? Há? Óitare, óite añáre, burare galali giyé dé, ARSA, Ataullah nizor bóut keraiya di félaiye, hoiya keraiya no diyaré, te dini rakót keraiya di félaiye te. Ne? Ó najaiz ókkol. Keraiya no dile, ARSA ttú power yián hoçé asé? Hotte maijje, hare maijje, honana maijje? Há? Tóile, etolla hoóidde, ó Bocír tui, tor 17 minit 41 sekend hotá yíane Ruáingaré hoddúr zulum goijjé fán lage. Yar baade tui de hoiyós, Bormar mazé Moge ar Bormaye Ruáingaré marile Borma government or uore pabondi lagi zaibo. Yar age yó tinbar hétare zoribana goijjé. Mane, tóile 10 lak, 15 lak, 20 lak tinbar goijjé buli hoiyós tui. Hare goijjé? Zedún maijjé Ruáingaré, baátti zaiyaré de honikka no mare falla. Ruáingaré maijjé de, Borma government ar de Moge maijjé de na. Mane, pabondi hore laiggé, Moge lorai hoñtte hom goijjé, Moge Ruáingaré mara hoñtte hom goijjé, Bormaye Mogore mara hoñtte hom goijjé, Mogore, Mog loi Borma loi miliyaré Ruáingar falaháli gorédde na. Tui edún misá hotá no hoi. Ruáingar matá loiyaré no kélai, demak loi no kélaiyaré. Tui zodi hók hotá gín hoití, mane, aziya mottí toré muháteb gorá no foittó. Kiyá? Mor loi tui loi hono ducmoni nai. Tui mor ducmon no. Tui hono age ARSA no gorós, ARSAr modde tui sanda no dos, ARSAr modde thiañ no dos, ín bekkún hoiyós tui. Lekin ARSAye toré thiañ de. Enne? Yián no hoós tui. ARSAre tui thiañ no dos, ARSAre tui support no gorós, en no gorós, hók hotá hoór buli hoiyós dua. Ín niki hók hotá tor? Ói, natto fua, bocíjja. Toré hoiddé añí. Ín niki tor hók hotá? Zínor dara tor golar modde tolla fáñci óibo. Fura Ruáingaré kotol goijjé de bútore tui best number one. Kiyá? Hotáye maincóre zeéngori kotol gorí fare, guliye hé tor kotol gorí no fare. Mane, tóile tui hotá hoiyaré Ruáingar demak loiyaré zeéngori kélai deháiyos. Natto fua, tui siyasotdan ói faribi? Há? Tui, há, tui de asé juan ókkolor cánti gorí dibar asé, yián añí zani. Kiyá natto fua, tui gan goi na, tottú gan gaibálla hók asé, nasibálla hók asé, tui azad. Lekin Ruáingar zomir loi kélaibálla tottú hók nai, Ruáingar hók loi kélaibálla tottú hók nai, Ruáingar main loi kélaibálla tottú hók nai mogor. Kiyá hoilé Ruáinga hoó de íba mozlum, Ruáinga hoó de íba duniyar modde sobse dhoóñr zulum hádde koum íba. Mane, hétolla tui arekkán hotá hoiyós de, Mog hoó de íba só lomboror koum, Arkanor mazé 1826, 1823 or mazé British gola cúru óiye, 1824 or mazé goilla óiye, 1826 or mazé ekkán statement niyalaiye British e, híyanor mazé fura report, international report didde begairot tare. Mog accíl de 60,000, Mok leikké dé, direct yiánor mazé Mok leikké dé. Ruáingga, Musolman leikké Ruáinggare, Muhammodi din, Muhammodi din ola leikké dé re. 30,000, Hindu, Borgua, Dum, híin accíl dé 10,000. Bekkúne miliyaré 1 lak manúic Arkanor zominot accíl hoiyaré leikké tará. Tóile yián international report dite. Mane, aiyér de tokorillar mazé fura report aní diyum añí onoráre, onorá aiyér de tokorillar intezar goríba. Yar baade, e bocíjja ete hoódde, hoódde, Bormaye zodi Moge zodi Ruáinggare mare dóile, Ataullare power dibi dibo hoiyé. Power kile dibo de? Yunionor fouj dibo hoódde ri. Lorai goríbolla ejazot dibo hoódde. Yunionor fouj tar fuar gorí dibo hoódde. Ó bocíjja najaiz, bafor najaiz fua tui. Moge mani loibo de no, Ruáinggaye mani loibo de. Zodi yiánor maze oinno koume zodi no mane dóile, Borma militariye, Asamiye zodi hotá yián no mane dóile, Ataullare tunor maze power dibo. Ataullare tunor maze power dibo de ki zano né? Ruáinggare power dibo de ki zano né? Tui Arkanor zomin lorai gor. Ataullare power dibo tunor maze, e tunor maze golibo de R2P. Buijjó né? Yunionor fouj R2P tun. Añí yián onoráre boyan goijjí kiyólla, onorá ekkán sual goijjíla de, Arkanor zominor maze Ataulla loi militari loi maramari kiyólla no ór? Yiánor juwabor maze añáttu yián hoó foijjé. Añí ere beci hotá onoráre no hoi, añí ziyán kúli añáre hoibolla ejazot, añí yián hoi de onoráre, hotá buijjó? Aró muúmikká zaiyóre dekíba, 6 mac ola muúl loi yar baade ki óiye de Arkanor zominor maze dekíba, lekin añí hotá gán añí Allar modolle hoi de, Ruáingga Arkanor zominor girós. Oinno koum asé de híin, Ruáinggaye ítarare ere decítta koum hoi manibo de. Bormayo Ruáinggare decítta hoi manibo de no, Mogeyo Ruáinggare decítta hoi manibo de no. Buijjó né? ICJ court or mamala, Ruáinggattu, Ruáingga Arkanor koum, Arkani koum, Arkanor Ruáingga, Arkanor girós, ítarare Lu Nizu óilo, hísab óilo, Lu Miyazu hísab óilo, buijjó né? Majority óilo, minority óilo, ítarare zeddúr hók diya foré híin, Ruáingga koume diyóre de asé, Arkanor yiánor maze añctó koume de asé, agor dilla gorí, cúndor gorí bosobas goríbo de híin, UN or matahator maze híin age zaiyóre faisala ókkol fúniba, onorá dekíba. Buijjó né? Ere bútore Ataulla zodi militari mar dóile Ataulla hosúr bon, militari Ataullare mar dóile, militari hosúr bon. Ataullare mar dóile, militari hosúr bon. Buijjó né kiyólla? Yián ítarar case solodde tolla Ataulla fori giyé. Militari me online asami de tolla, mamala yiánor case toma insaf, uitte insafor uore uitte, insafor muúntu ar hono hoijja nai. Ze OIC, 57 country, Ataullaye estemal gorér buli hoiyós. Ataullar hemayotor maze foicá der buli hoiyós. Ataullaye case goijjé buli hoiyós. Hé OIC ye fura duniyare declare gorí diyé de, elan gorí diyé de. Arkan Salvation Army Al Yaqin, ibá óilde terrorist, Ruáinggare maroiya ókkol hoiyé direct. Mane, tui aziya Ataullare powerful banaiyare, Ataullare dhoóñr uggwá hero banaiyare, Ataullar átor maze Ruáinggar tokdir leká bodde tor hotá diyare, maincór demak loiyare kéla ódde tui. Háfez Solimore galali goríbolla manúic toiyar goródde. Gom gom hotá hoódde tarare galali goríbolla manúic toiyar goródde. Tui uggwá natto fua. Tui uggwá najaiz bafor najaiz fua. Há? Iín niki tui hoibolla faiyós de? Tor hotá gán tui arekbar fún. Tui hodún zulum goijjós de Ruáinggare. Aziya karibor maze 3-4 dinor bútore Mondu háli ói zaibou goi. Tóile Busidong hone háli goijjé, Arkan Salvation Army ye háli goijjé de. Mondu hone háli goríbo de, Arkan Salvation Army ye háli goráibo de. Kiyá? Ete tui style yo tattú héçan nai. Taré hoiyé tar bafor zonno de, keraiye di félaiye goi. Ar gail di de, hé de, Ataulla, hode iba keraiye di bóle. Hé diba no bana, tar fisor ganot de keraiye di de uça. Najaiz, or fua najaiz. Háfez Solim loi mukabela gorí félaiye de. Há? Háfez Solime fura koumor dorod loiyaré hotá hoó de, fura koumor hakikot loi hotá hoó de, fura koumor history loi hotá hoó de, fura koumor zominoré aní dibálla hotá hoó de, fura koumor ittefak edde ittehad goríbálla hoó de. Háfez Solime honikor Hére dawot háiballa hotá hoódde no, honíkor tali loi baijjiballa hotá hoódde no, honíkor tali loiballa hotá hoódde no, honíkor gom hoiballa hotá hoódde no, Allaré razi goríballa hotá hoódde. Háfez Solime koumor mufador mazé 1300 tokorir goijjé hoi ín badiya. Te 1300 tokorir mazé Háfez Solimor mufad uggúa tokorir loi dóne ere. Bekkún koumor mufador mazé hoiyé. Kiyamot foijjonto laibo hotá ín. Bocir zaré hoiyé tui ín fún. Fúniyaré tottí ziyán mone hoó yían gor. Híyar baade Mogor koumoré tuáñra tor hotár duara koumor demak tobdil no fán, koumoré golot solot boyan diyaré, golot solot hotá hoiyaré, Ataullar montri soron cuk fán, endilla ar hono hotá no hobi. Hás gorí aijja zedún media ola, Australia, Saudi Arab, Bangladesh, Malaysia, zedún Ataullar kutta boniyaré ham gorór kuñir ókkol, tuáñra najaiz bafor najaiz aulad ókkol, tuáñra zine ham gorór, ín tuáñra Allaré dhoró na, tuáñrar mar duk háiye dé, dudor hókkan adai goró na, tuáñr bafe zonom diyé dé zomin Arkanor mazé, híyanor hók adai goró na, hók hotá gín hoó na, hók hotá gín hoiyaré koumoré ittefakot aibálla dawot do na, no faillé cúp táko. Eddúror mazé añí hoiyúm de onoráre, ó Abu Bocirja, tui hoó, añí Ruáingga, añár zomin Arkan, añí Ruáingga, añár zomin Arkan, añí Ruáingga, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. No buzír Ruáingga.